22 апрельде шираттағы тоннель операциясы ұзды. Бұйылы ол шахарның Баныкин, Ленин, Октябрь урамнары жүңу проспекты кесешінде өткерілді. Харакет именлігі соғында тұрушылар иртәнгі сағат 7 білен 9 аралығында 80 автомобиліні тоқтатып текшіру ұздырғаннар. Олар арасында ел харакеті қоғидаларының 18 бұзу ұшырағы ашықланған. Икісі машина үрді тонықлығынан башқа айдары еткен бір үртуші жеуліге ел бермеген. Именлік қойышын электрмеуші 7 шоферға бір кітме түзілген. Шулайық, 6 юртушының асага именият полисы болмауы ашықланған. Дәулет номерлары көрінмей тұрған юртушыға хам, идарай ету системасы түзік болмаған техника білен идарай етушыға қоратада бір кітме түзілген. Юлларда соқ хам иқтибарлы болсағы дәм.